Loading terrain, loading terrain, loading terrain. Aj. Krava. I za seks nisi stvorena. Ubišnom si je. Lomača liže kravi. Vi me. Da, nešto malo Zar je ti nije žao, da A? si tuđu sidu uzela. Lomača, druža. Buraz, šta fali imenu? Jesi ti kad čuo nekog da da Kijeru imenu Lomača? Pa čuo sam tebi. Pa eto, unikat. Ne mora... Ja, znaš koliko mi žao što nemam name tag sad kod sebe? Lomača. Pa ti nisi svestan. Nisi svestan. Šta je ovo mom konju? Kak da dam ime konju? Pa Lomač. Mihajlo. Mami je. Ajmo Lomi. Šurum. Idemo Lomi. Dođi. Lomi. Pa mu tepa jebo me. Pa Lomi. Tu me nadimak. Potugo što se bio s onim Vičerom. Konju je ime Bure. Rebu, brate. Ne, Bure. Neću, to nije kreativno toliko. Teleported Nexops to triple What's up, X. man? Kao u party. 3 krave zaglavljene u rupi. What's boom? Kao u party. Poser se, brate. Gdje se ponovim koordinate? Teleportuj se sam. Ne mogu na konju, sam imam Kjera sa sobom, ne možeš teleportovat majmune. A koordinati. Prvo. Minus 736.099. Drugo. Bude li mi... 702 visina. Minus. Ne bude li mi... Čut! 8697. Ne bude li se Lomi teleportovao sa mnom, spalit ću te na njem. Spalit ću te na njemu. Nije. Evo ga, tu je Pudo. Jel tu? Pudo je tu. Al konj nije. A konja nije mi ni bitno. Kad je krmak ne može da sko... Evo ga, ja mislio konja. Jako jebe. A Kjer mi je Lomača. Branko, pa je rest, pa je vam. Čekaj da mi učita se. Spicam. Eto ti Vuna. Hvala. Mene je već morlo. Pa Buraz kad si... O, šta je ovo? Gdje je Lomi? Jesi ti tu? Dođi. Mogu da ujdu. Ne, Jednom po glavi. ne. A mogu ti pokazat nešto, dođi vam. Ne. Aha, prpa. A, da te napadne Pudo. Dođi Lomi. Gdje je tvoj? Ko? Moj uteko. Moj Kad ništa si- ne prati. Pa gdje si ga teimovo? Jesam, dao sam kost, bajmo ništa, stoji tamo. Jel te zavoleo dobio na ogrlicu ovakvu? Nije. Ja vam dao kost od kure, točno. Ja matru. Viš kako moj Lomi? Znaš ti kako u Trsteniku kažu za neko, kad Kjer treba da napadne nekog? Kad ga teraju da napadne nekog. Ca! Ca, viš, ca! Lomi te ubio, zalomio te. Zalom. Čovjek me zalemio me li. Gledaj sad, Me čovjek. den se, Nemo umrić, bajmo ostalom dva. vidi. Vidiš, a njemu bacim ovako, on te pojuri. Jebe, znati je dva. Šalim se. Ajmo Lomi, ti i ja u život. Da nađemo tebi kućicu za spavanje. Nisi ti meni izdao... jes mi dao... bravo. Nisi te pokušao da zajedno. Joj, nemoj Lomi, ti ovamo, ti ćeš poginut. Gdje pogineš? Gdje je Lomi? Ti je zlup lomio. A jes to malo priglupalo. Ona. Lomi. Dođi vam gor i sed gor. Ovo se pomeri. Lomi. Dođi Lomi. Ajde da se polomi, slično moj naziv. Ne smije. Ne smije. Znate kako zove pola lomija. Polomi. Sad kad dobijem šta neće mu dati ime Polomi. Znaš da ću majke sad nazvat mačku Lomi. Ona je lomača. Ono malo mačni glupo. Dobiješ od
Mačka polomi. Dolazi Jelena Branko, lobača! Mačka! Znaš to stvarno brzo? Lomi, sed to, majstore. Kako sam ga dresirao, bože, sačuvaj. Možeš majke, pređu se. Svi tebi, ja sam Da. Čo, Goraj, ne možeš stvarno reći. Mora ja šta? Klikneš sam na njega, ne znam koji klik. Levi. Ima Blacksmith, na pusti. Nikolc, uzmi knjige ako si našao village. I traži krompir, ako ima krompir to ti je jackpot. Ovo bude. kao sve popio, ima jedno 50 ovo ja, sve to popio. To će nam trebat za enchantment table. 17 kola za ovo. A jebo Kola? me. Opa. Jesu Mercedes ili BMW? Blacksmith! Ah! Evo, to njegovo Iron Force, vrlo popularno. Ah! 5 jabuka, jebote, jabuka. Ja sam našao 2 golden apple-a. Što bole, nešto jebote. Čuj. Sad se pukne to. Lažnje, pola, cheat. Ja. Cheat engine. Ne ti pošaljem Lomija na tebe. Znam, bro. Spal će te na sebi. Steka sida. Šta će mi sidzovi? Treba mi potato. Steka Potato. Rompir. 2 steka kerota. Krumpir, Nikolč, krumpir. Jebote, knupu. A to ti je najbolja stvar koju možeš naći. Ovo sam krupira, imam stek 2. Sine, nisam sve operako. Joj, Mišo! Našao sam Mišu. Mišo. Ovo je Mišo me napada. Eno, ubme Mišo. Nupte Mišo. A šta je Branko A ubme Mišo. Brzo venčin, šta je to? To Branko. Pa Mišo me ubio. Em što ti ode pujdo. Nije, pujdo, sedi tam. Branko. Molim. Šta je Curse of Vanishing? Branko, sad ću ma reći da nigdje ne ide dok se ti ne vrneš. Jel, oko novi enchantment. Je. Možete da ovaj filter daj. Branko, šta mi tamo? Prokletstvo čega? Čekaj. Moj, Vanishing. imaš bukvalno sad jednu knjigu kad umriješ, Čišćenje. ja? Ne znam, sam se teleportao do tebe. To ti je bukvalno kako se zove da ne možeš niko pokut stvar post tebi kad umriješ. To bolje da ne stavljaš, na primjer ako tu bi je neko, ako ti spane od... Ili imaš sad novi ovaj... Kurac onaj... Knjigu koja... Koji ste level? Koji si ti? 0. Lomija boli uvo. On ostao gore. Dok je mene Mišo utabo. A boli ga, karma. Lomi ono u fazonu, brate. Brige me. Šta je ovo, Dens? Kad god se teleportujem do ovog Densa, zabagujem negdje u nekim blokovima. Gdje su veliki kokos, pa... Dense, evo ti jaje. Ako Dense, ne veliki- pogodio sam te jajetom. Sa jajom. Gdje ti lomi? Ne znam. Moram ga naći. Ostao ti lomi s onom, jo bože. A, Kaj ti pičku polomi. Uuu. Opa. Spavaj nudi, šta ti nudi? Pustit ću Lomija na tebe. Nudi dva, na tebe. Bolje Branko puštanj, nemaš povadac. Ništa, Jeste, daj jeste, nešto ali da kad mu njemu- kažeš uz nogu, naš kako prati. Evo je dio, šta ti dio? Joj, Dense, gdje si ti otišao dan gdje smo bili? Curse of Vanishing, joj. Ma zovi ga Branko, govori lomi. Lomice! Dense. Gdje ti je ono gdje smo se... Joj, gdje sam ja tebe našao malo pre? Našao si kukuj. A gdje mi je Lomi? Htio si ga zašto nekoj ko malo planinjao. Mislim ne, to ma da će biti malo planinjao. Dense. Već napun inventar, jevo. Znaš ja, čuvodno ideš. Evo ga Lomi, gdje si Lomi, pujdo moj? Čuo lomi, čekaj, ne boj ga digirat, mora da ga vidi. Čuo lomi bolan. U gusti. Eto ga gore na planin. Evo, jo, gle lomija, bog te. Zmaj. Gdje si lomi, bog te, moramo neku pujdicu naći. Pujdicu. Pujdicu. Pujdica tebi ide, lomi moj, druže. To jest, druže moj, treba tebe. Branko, Molim.
Ako mi budemo gladni, možemo mi ovog malo lomija. Pa tačno da te polomim. Vada ga Malo noge. Vada ga sam... Dense, mi ako budemo gladni, pustit će lomija na tebe pa ćemo mi dobro da jedemo, a ti... Malo da ga... Da ražniće na... Malo da ga načnemo, a? Malo da ga zalomimo. Da ga malo odlomimo. Bićeš ti odlomljen Dense od života kad te dofati. Ovi Wilder svašta nude, majke. Ovaj Wilder. Ajde. Joj, Lomi, pomozi! Joj, Lomi. Umrite, bre. Puca nešto, stavljaj vrata. Puca men, Dense. Malo, Kurac. Puca Boga mi Lomiju. Neće da mi pomogne. Jebala mi baba. Lomi u slomu noge. Lo, meni puca creeper, Lomi tam čami na onoj planini, ma boli. Hoće Lomi da lemi meni. Smiješno. Very funny. Joj, da vidite, onaj Dense Begović mi na treningu. I sad objašnjava trener vežbu i niko ne konta, znaš. Kaj Dense viš odavde i sav je vrat, kaj what do you mean? Mi smo popadali, sine, trener gleda kao volim. Znaš kakav brat. šta to znači, Vadan? Upravo to. Šta misliš? Šta to znači? Pa dobro. Znaš šta misliš? What do you mean? Rade, me blokuje. Prškuć. Ko to kopa oko mene? Ma Dense, naravno. Vadi razvuću. Pa vidi imaš to, ti ne možeš izaći, majak jebot, zagradio se. Jebot, majak. Vidim sad ti E, sad ću razbiti jaje ovdje u peći. Aj, gaca, pa vi ste sami ovdje. O, parti. Ajmo Lomi ti ja u život. Kako on ovdje uđe, majku jebo, Razbiti nakaj. dva jajeta, nije mi izašla koliko. Lomi, sedi. Kakve su šanse da vas dvojica izađete da je Dense spavamo ili barem ja da spavam? Nula. E, šansa... Nula. A izlaz. Nula. Ne mogu trenut ozbiljno. Ne mogu ja. Možete da vidite da može. Aj što Bora ne može, aj što me niko seri jebo majku, seri konfo. Postoji jedna vrlo lepa komanda kick. De Bura samo da bude down. Lako vama, vi ste zatvoreni ko Ajmo znači. žur, pa ako budu ubez zombi... Izlaz Nikolić, Dense izlaz. Što ja da izlazim, ja legu. Aj. E, tako budu Možete ubez ući, zombi, možete onako ući, dužan možete si, ući, znači- možete ući. Šta sam dužan sam ti? 10 levela. Ja. Jel možeš to ući? More ja šta. Čekaj ga ubije. Ljudi, da će mi naći mjesto gdje ćemo praviti nešto. Pa ne znam ja. Ja sam... Našao se. A ne možemo se razdvajati Buraz. Ja znam gdje našao sam i ja se mjesto. Gdje Lomi? To će... To... Ajmo otpraviti kuće, ljudi, čujete? Naš Buraz, aj teleportujte se do mene. Ja sam našao ima jedna moćna Ne planina. mogu sad, brate, moram pokut ove stvari. Dobro, dobro. Ja sam našao ima jedna planina i ja bi na toj planini... Čeri se! Čekaj. Dense! Znaš šta sam našao? Čekaj. Našo drvo, zem, našo. Našao lomačicu. Yes. Dense, našao sam lomačicu. Gdje? Ja, mačica. Evo ga i lomtić. Joj, sije, boj, gle Koliko mu je glova Buraz, ovaj nešto Nikolce povukao. Ajmo, Gle koliko mjesto, da Fa- teleportuj se. familija Lomčuga. Moja planina je. Lomi je lomčuga i kako ono, lomčuga. Ne, lomačica, lomčić i lomača. Franko, nešto ga mi liči, što ga mi liči Franko sad, sa tim kebrom, ba. Ne. Na jednog lika što ide po kontejner bez Franko. Dese. Evo im ga i stric. Lomčina. Gle ovo, tu volke kosti jebo. Evo ti, Dense, evo ti kostiju pa posle kad nađeš i ti neko ko nije već usvojen. Eto ti ga desno, evo ti ga. Značka, moj će A nije, đavola nije taj. Sve je to moja bagra, molim. Lomčići
Lampišķi lamīt cilu, nu. Pa lamci on tevi Nikols nebrinsē.